nama ada? Kere Jaila, apa nangke? Gila mate. Para saya gini saru bursa sadeng. Oh no. Kere bra, apa nangke? Des kada ada. Kere, apa nangke? Si Broma. Roh, sampah. Iri nai, iri. Deh, bidiba tangse. Ye, marsi. Laki tu lihat Bang, saru. Oh tangge, ini saru sana. Fैसा गैया ना आंनाव? Ye, marsi kurang. Gila rumah jagoan. Artinya bawa lantar. Nang matarku mbak. Roh. Oh ya ada. Are, surbile, kumater robong kia. Wah, jamu kharbai. Tu, sur kharku. Ro, lebih kau, mau tang nunggu. Bi kunjune, nang pidi. Hei, jamu salin. Nah, ini berapa? Kitsa, raga jini bro. Next. Madai. Oh no. Madai. Madai, đâu bukan nama bra, nolai. Madai. Rau bukan kemale, no. Nengok thatu deh. Ambil kamu kelana ini. Rau bukan silam jadi nong deh. Gini. Di sini. Jerai. Oh yeah! मैयानि जाम्बाफ्रासो फैदों माथो र' मोनसे आइडिया बानायनि सोरमोनलाय सोर फैदों सोर फैदों नै जोंसो फैदों मादै हाब मा महर जाखो बेलाय मा महर जानो थिंखल बा थिंखल बैलाय मा लबानो थिंखल आया माखौ बुंगोन नोंलाय बै थिंखलखौ बुंदोंलां नोंलाय माखौ बुंदों आया मा बुंखो बेलाय थोद आं बेखौ बुङाखै सोलाय नै आं बेखौसो बुंदों नै बेखौ हाब डाबल क्लिस नामा र' सोंनि आं मादै नोंसोर जाबाव थांखो गैया बबेबा गोजानाव आलासि जाहैदों बबे गोजानाव मादै खानाय नांखाय थांलाय नायलाय र' नायनां खानिसो खानिमान दे मादै नोंसोर जोंसो नांगौमोनलै दे थांसै थादो दे थांदो Oh no! Gapada sa gapada pada pada